Karbi Anglong four lane atovar kemesen nangpiponlo. Laso Tengsangti agari atovar along pasang longle pu hukum pipontanglo. Bonta non abangke aron pangdakpondet aphi ta karjuje mate administration atum aphan kelangplot asonsi thekponlong. Sonsi, pini Therepo niphai 12 arni, arni kangsam apor, Howraghat Krongthom tovar kachetok four lane atovar along Sangti agari kepasang chejeng chejengsi thekponlong. Kardom, ne pini dak kedo ke lahelo, dak Howraghat Tiniali pusi dak pu, four lane atovar alongsi do. Pini thekponlonglo, athe kedamtang arni sonsi birta along kachethakpon. Sangti agari four lane atovar along mate highway along pasang longle. Jongsi pasangkok lote, labangso alang acharchim pen ajok tovar angkan ahok. Jong bangso four lane along la lang arni bang phaklo bom lote labangso tovar itum angkan ahok. Laso ajok itum birta along sini kachethakpon jongsi RGJ pen pasangji pulote, lo, aron atum alang, aron labangso aron alam alangtum RGJ si pini apor si pi, Sangti agari an ke dak four lane, Howraghat Tiniali pen bangso four lane, bangso pasang si, Kedamtang arni birta along pachethangpontanglo, mate sorkar penta pachinipontanglo. Sangti agari tovar mate National Highway atovar along kepasangponpedetji aphan hukum piponlo. Athe tovar along truck kepasang pen Sangti alang anke tovar alongsi charchimlo. Lapusonsi kaike apor ta tovar along lang chitibom pulo tangte tovar abang arni nangkedun unji aphan kalidetpo. Lasi lason atovar ke aphong aphong nangvanpiverve. Non angko un-an pen chelangdun nangji. Lasi sorkar pen aron ateng le un-an pen che-otthip lote tovar ta mesenverpo. News report, Dirchana Rongpi, Karbi Anglong Live.